Hello, hello, my Mingla, General Puma, this pain is at the Mawano Chanema. Thanks over Pibar. A good general Bailey Satoala, no? I don't WBS time I see a general Tengan never, no? Tengan net, Tengato, items of the weapon and may eat to Tamadao. Ari, now the say a paper bond the Malushinda. Panami Momashide. No, Santa Jonesy, a Tamata and Nita Satin, total American Bonita Kamasan, Jonesy, Salo Yi Toga or Maduna. Good Sajoni solution, the Salo Yi Toga or Maduna, no? I told John Bonita had a baby down, a changing him, Pebega pound to cool, no? I do Bonita had a baby bound, changing my motor, Pietana opinion, WBS on the Bevan and Maker. Okay, I sat being same was okay as Salonima, a sat Biao lady, no? Ada lady bo sari ko longကျွန်တော်ပြောထားပြီးမြည်သည့်စာမဆိုအဆက်တစ်ဆက်ကစာနော်အဆက်တစ်ဆက်မရှိဘဲနဲ့စာဆိုတော့ဖြစ်ပေါ်မလာတယ်လို့အတန်ဆိုတာလဲလူနာနဲ့ကြားနိုင်မှသာလေအတန်ဆိုတာဖြစ်ပေါ်လာတော့ဗောနော်အဲ့ဒါလေးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါအလျားလိုက်နော်ဘယ်ဘက်အက္ခရာကိုအက္ခရာကြီးအလျားလိုက်အမှတ်ကို1.5 2.5 အထိကိုသတ်မှတ်နိုင်တယ်ထောင်လိုက်အချက်အရေးတော့ကိုမထိခိုက်ဘူးထောင်လိုက်ကိုမထိခိုက်ဘူးနော်အလျားလိုက်ကိုတတ်မှတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်၎င်းလေပတ်မှုကိုဒါ second step လို့လည်းခေါ်တာပေါ့နော် QE OE ပေါ့နော် command ကိုနှိပ်ပါမျက်နှာပြင်ပေါ်လာလိမ့်မယ်ဘယ်ဘက် slow ရေးတော့ကောင်1ကနေပြီး255သူ့ကိုပိတ်ထားတဲ့နံပါတ်ကတော့012ပေါ့နော်012ဆိုကျွန်တော်အပေါ်လေးမှာရှိတဲ့ကဏ္ဍနံပါတ်လေးတွေပိတ်ထားတာနော်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဟို152ထဲမှာရှိတဲ့ဒီအခုနကျွန်တော်တို့ပေးထားတဲ့ဟို4000ဝင်လေးနော်အထက်မှာရှိတဲ့နံပါတ်ဟာလက်ရှိအဆက်အရေးအတွက်ကိုဖော်ပြတာလက်ရှိအခုလက်တလောကျွန်တော်သုံးနေတယ်နော်အဆက်ဘယ်နှဆက်သုံးထားလဲဆိုတာနော်ဟို A တစ်လုံးဆိုလို့ရှိရင်တော့မှ A မှာဆိုအဆက်ဘယ်နှဆက်ပါမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကာကြီးတစ်လုံးဆိုကာကြီးမှာအဆက်ဘယ်နှဆက်ပါမယ်ပေါ့နော်အဆက်အရေးအတွက်ကျွန်တော်ငါတစ်လုံးမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုတကယ်တမ်းပြောပြလို့ရှိရင်အဆက်အရေးအတွက်1 2 3 4နော်5 6 9ဆက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒါငါတစ်လုံးပြီးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့ခန်းငယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုဝေထိုးဆိုလို့ရှိရင်အဆက်ဘယ်နှဆက်ရှိတယ်ပေါ့နော်အဆက်အရေးအတွက်လေးတွေအဲ့ဒါလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဘယ်ထဲမှာကြည့်နိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ EUDC ထဲမှာဝင်ကြည့်လို့ရှိရင်EUDC EDID.MSC ထဲမှာเนาะကျွန်တော်အဆက်လေးတွေဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နှဆက်ရှိတယ်ဆိုအဲ့ဒီအဆက်အရေးအတွက်မျိုးပေါ့เนาะသူက12ဆက်ဆိုလို့ရှိရင်12ဆက်သူ့ရဲ့သတ်မှတ်ထားတဲ့အားလေးပေါ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါလေးကို okay ပေးလိုက်တာပေါ့ပေးလိုက်လို့ရှိရင်ဒီမှာအဆက်လေးတွေကျွန်တော်တို့ကရေးမှာပေါ့เนาะဘယ်နှဆက်ဆိုရင်ဒါ20ဆက်3ဆက်ပေါ့เนาะ4ဆက်5ဆက်6ဆက်9ဆက်6ဆက်9ဆက်ဒါဆိုငါတစ်လုံးပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးအဆက်အရေးအတွက်လေးတွေကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့အဆက်ကဘယ်အထိမကြော်ဘူးကြော်ရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါလေးတွေပြောရင်းနဲ့ဒီကောင်တွေထဲမှာရှိတဲ့ဟာတွေเนาะ function ကို column ပုံနေချင်းတွေကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲ column နှိမ့်လို့တဲ့ area တွေကိုကာစာကိုသွားပါပြီးသွားရင်မျက်နှာပြင်ကိုပြသဖို့အတွက်ကိုအခုန second step ဖြစ်စီဒီထဲမှာဆို password ps ပေါ့เนาะ command ကိုနှိပ်ပါဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေနောက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အောက်ထဲမှာပါ153မှာပုံနေထားတဲ့ column အရေးအတွက်ကိုသတ်မှတ်ပါဆိုတော့ column တွေပြဖြတ်တာ column ကိုခွဲခြားတာနံပါတ်3နံပါတ်4ကကျတော့ column ကိုခွဲခြားပြီးတော့နံပါတ်5ကတော့ column ကိုထပ်ခွဲခြားတာပေါ့နော်ပြဖြတ်တာရဲ့ခွဲခြားတာ column တွေတစ်ခုပြီးတစ်ခုခွဲခြားပေးတာနော်အဲ့ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြောရလို့ရှိရင်ဟိုပါပေါ့ video file လေးတစ်ခုချင်းစီနော်အချိန်ပိုင်းလေးနဲ့ကြည့်သွားလိုက်လို့ရှိရင်ဒါကြည့်လို့ရပြီပေါ့နော်Today, we're going to show you the usage of the rows and columns tool in the WPS spreadsheet. This tool can help us set the rows and columns of cells. Take this table as an example. We need to adjust the row height and column width of the current table. 1. Select all tables. Click the Home tab and click Rows and Columns to select Auto Fit Row Height and Auto Fit Columns Width.
the WPS spreadsheet will automatically adjust the row height and column width according to the characters and numbers in the cells. 2. We can also make some precise settings. Select the target row, then click Row Height and Columns Width. Enter the required setting data in the pop-up dialog box and click OK to complete. 3. Place the mouse cursor on the row label and drag it up and down to directly change the row height of the cell. Suppose we need to insert new rows and columns in the table. Select the area with the cursor and click Insert Cell. After the dialog box pops up, we choose to insert 3 entire rows. Now WPS spreadsheet will add 3 rows above the original cell. So how can we insert a specified number of cells? Take this table as an example. Suppose we want to add 4 blank cells at A2. At this time, select the area from A2 to D2, then click Insert Cell and select Shift Cell Right. In short, the final number of newly added cells is equal to the number of selected cells. As for those useless rows and columns, we can select the target row and column according to our needs and click Delete Cell. We also may need to hide some contents in the table due to some special needs in our daily work. Select the cell that needs to be hidden and click Hide and Unhide. After the row is hidden, the row label will no longer display the sequence number corresponding to the hidden row. If we need to unhide the cells, just click Unhide Rows. By right-clicking the cell, we can find all these features in the shortcut menu, including the Insert Cell, Delete Cell, and Hide and Unhide features that we just mentioned. Did you get it? Now Microsoft Word column column solution solution Hello everyone, welcome to the third to original generator no? I don't generate load. third chapter of WPS Word. Let's get started. In the first section, we're going to learn how to set columns. When we typeset the document content, what should we do if we want to divide the content into columns? Columns are a function of page layout. Its location is at page layout column. It can be divided into 1 column, 2 columns, and 3 columns. Or you can click more columns to see more settings. By default, the width of each column is equal. To set the width of each column is not equal, first uncheck the Equal Column Width button, and then modify separately. The spacing is the gap between columns, which can be adjusted. Check the line between to add a line at the spacing of each column. There are 2 options to apply to: the whole document and this point forward. Suppose we divide the whole document into 2 columns. Select the whole text and click 2 columns, and you will see the effect. This is the end of this section. Thank you. The column was a John B. How to cancel pretty choice no? The only set. Hi all, I want to make a quick video about the wash command since there seems to be some problems when using it when trying to find a WPS router that's got WPS enabled on it. So many times the wash command won't work, or it'll lock up, or it'll freeze up or something, but there is a workaround that I found that works great with Backtrack 5
or Kali Linux, the new Kali Linux. It works with either one. And basically you just make a directory. Just make a directory. If you make a directory that does this, then it usually fixes any wash. It's fixed any wash problem that I've had with wash command. -I mon 0. You can't just run it like that. ကျွန်တော်တို့ကတခုနည်းလေးပါတာဟိုးစားမဖြစ်တဲ့အချိန်မျိုးကြရင်ကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့တွင်းမှာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အလိုလျောက်ဆိုတော့အင်္ဂလိပ် auto ထုတ်ပေးတော့ဆိုအင်္ဂလိပ်ကိုအလိုလျောက်ဘာသာပြန်ရန်ဆိုတဲ့ဟာလေးနဲ့ပြန်သွားလိုက်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့တချို့ကလေးတွေလွဲနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာဆိုပြီးတော့ပြန်ပြောင်းလိုက်ပါတော့သူတို့ထဲမှာပေါ်လာလိမ့်မယ် Hi, I want to make a quick video about the wash command, since there seems to be some problems when using it, when trying to find a WPS router that's got WPS enabled on it. So many times the wash command won't work, or it'll lock up, or it'll freeze up, or something. But there is a workaround that I found that works great with Backtrack 5 or Kali Linux, the new Kali Linux. It works with either one. And basically you just make a directory. Make a directory. If you make a directory that does this, then it usually fixes any wash. It's fixed any wash problem that I've had with wash command. -I mon 0. You can't just run it like that, but I like to the -C. Just get right to the point with it. So I'd go wash -I mon 0 that's a capital C, not a lowercase c. If you do the lowercase c, it's trying to tell which channel to do it on. So now I was going to go out and find which routers have WPA on them. That way you don't have to, the reason why you use the wash command is so that you don't have to guess if they have WPA and see what they have. So it tells you the diversion, the channel, that tells you if it's locked or not, tells you everything. So that's basically it. And the main thing is, if you have problems, is to run this command right here, and you should be able to do it no problem. So in this video, I'm going to show you how to capture USB packets on a Linux device.